Цхьа акха Ӏарбо веар бах цхьана дийнахь вай элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀей Делан элча, къематде маца хӀутту аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира бах цуьнга, хӀун ду хьан оцу къематденна кечдина аьлла. Оцу Ӏарбочо элира бах, дукха ламазаш дац шен дина, дукха марханаш дац шен, дукха сагӀина делла хӀума а дац шен оцу къематдийнна кечдина. Амма хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Деле шиъ дукха везар ду шен оцу къематдийнна кечдина аьлла. Элчано, хьайна дукха безачаьрца цхьаьна хир ву хьо оцу къематдийнахь аьлла, элира цуьнга. ТӀаккха Анаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, оцу дийнахь санна самукъадаьлла бацара шаьш. И Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, цуьнан асхьабаш дукха безар шайгахь долун дела. Оцу веза-сийлахь волчу Дала кхана долуш къематдийнахь и Дела везачаьрца, и элча везачаьрца, цуьнан сийлахь болу асхьабаш безачаьрца дайла вай, царна безачарех дайла вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.